Maya payamak po kayo man. Pangadyan tayo pong ining nobena king indu ni ngalananggan sao. Talakan tao po. Kilagyo ng ipa, poning anak, ang poning banal ay espiritu. Kapatad, ang timong anak nga nuwan ay induta mo. Makatipon tamo, arap, ning mapaglalang larawa na, ban parangalan tayo, at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning etama tampang anak, adwan tapa mo ipakalulot kapatawaran ni Diyos. Itamongan po. Mapamakalulong ipa, tinubod mi indibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebe, at bandi na kaming bayong be. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo mi katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting matas adangalan. Mi kasana kami karingkeking kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi, adwan mi impakalulwan mo kami, mi biyebe kaya sana kapilan man, antimon tunay mong anak at tapat.
Siklod, tama po. Panalangin ning nobena. Itangan po. Pakamalan ay indu ning ngalananggang sao. Manibat king krus, Yesus, binyana ka kaya kami. Ban maging indumi. Ika ing maganakan dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo kayang balikdan, ikaming kaya kang anak. Ngining aduan mi, ing kaya kang sao. King hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at suka pa king yato, kaluguran ay indo. Biriyan mong di na kaya ko, king kasakitan aning kaya kang anak. Ulining sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod, ning ipa ni Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, anggyang emo atalos. Ikamiman ating keng krus, ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan, may bug na keng misaldak, akapibabatan. Lusok ming pakamala na indu, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipagana mo kaya kaming alangpat na inlugod nin Diyos kaya kami, king pakibatano nga ding panalangin mi, king bagi ano makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasignangan mo la rin puso mi, ban adala mi ang krus, anti mo indibinong anak mo, sopan mo kayong makatalos, king ninong wandarake, king krus ng Kristo, alang sala indamakaya naman, king pangasubi ng mebi. Lusok apakamala na indu, ning isipan mila rin king pigagap, ay mupabosan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul inugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayakusan dako, kabang manalangin kami, para karing king kapagnasan, at para ka rin kapag nasandaring hanggang at tsuketi, makipagnobena. Pagamo-amo mi kaya ka, keking indu, ingsopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pamagingalo. Di na mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatalang mo lang ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo kin Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indu, sopan mo kaming manginlag, king kasalanan amikawani kaya kami, king ipang at sabanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mong kapanaligan kaya ko, bibili mi ing sarili mi, lalam ning matu ning mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupayo mong kasupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itangan po. Indu ni ngalananggan saup, pinilira kang reyna ning king pibale-bale. Bendisyon mula rin king pamilya, king malusok mong nugod indu. Manano na sanang ni sakramento ning kasal, buklora na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilan man, at may kalugod la, at timo ng makanano ilugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalsan at pakamalan ding anak, apenibala karela ng Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ingalimbawa na nintunebe Kristiyano. Sopan mo lang paragulo karing anak da, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, baluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karimilalalong ipanibala, rin kaya nakangeni. Dinan mo kayang masawal king dapat mindikilan, banggawan mi ing keking dake, kanita maging santunganin ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, at mo isarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika ingke kaming uliran, sopan mo kami bandagul aldoldo, intone min lugod kin Diyos at karing paramin tao. Ban kanita itang ing katuliran ampong kapayapan,
masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alanagan saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagding alam bakas kasalanan, keking Indu ning alanagang saup, iking makasalanan mamasa kami keko. Ban magsaya kami kambemu king pamagtagumpe ng Kristo king kasalanan at kamatayan. Ban kapnon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Ban aldoldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoi ka. Ban maging mamu kamit mapakumbabalog antimo kaya kang anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating naning pamakikaluguran mi, kin Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati mi pagdulapan ipakalulot kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kaya kami, kaning mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Ban aldo-aldo, manalangin kami, kimipmon lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras nin tukso. Ban atalos mi, ingulaga ning pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandagol ilugod mi kang Kristo, apo karing paramin tao, kapamilatan ning maralas apamakinabang. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Banapakilala mi indangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimip ng sipagan at kalausan alub. Ban patawaran mila manibad ka rin puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban nakilala mi indewakan na ning pamagdulap king sariliming kapakanan, ning ati namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulit apam palaganap king pibandyan naniting yato. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi para king kasaplala naning komunidad. Ban tanggapan mi ing keking katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Ban ing banal a espiritu, tayranet pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakal abakosyanes, king pamagpari at biyereliyoso. Ban adala miya imbelwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kayo. Ban kinanumang atutuklasdat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan king Diyos iyang makipaya kaya kami ang pokisabla. Ban king oras ing kamatayan, makasadya kami lungob king karenaning ipang at subanwa. Ban kanita matay kami ngatyo king kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ang pokaring paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan ming kimbe, pahuli ning kapanaligan mi king ginusinubling mebye. Banding kapatid ming miyangon na biye, agad dalang may dakayanan king pangasubi ng mebye ning anak mo. Ngayon itahimik tamang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamangan po, Banal na Maria,
Sopan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan abalayanin Diyos. Mananasanang mi payabot ngan kaya kami, ing ananangga mong sahog. Ginu, binyemi e Maria kaya kami, ban maging indoming makatalagang sumawag kaya kami, kimbalang penandit. Ibigyan mo kaya kami ing grasya ang magsakdal kami kaya, king nanamang kekeng kailangan. Amen. Talakad na po. Kilagunig pa po ning anak, ang po ning banal na Espiritu. Amen. Lukulok tao po. Kambe na po din kikatamong pa sariling kapagnasan kaniting misa, pakiyabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan na naman ding magmasusi King Aldo ng Kebaitan, di Edmond Cruz, Ramil Lagason, Rosie Nukup, Luisa Salas, Maylin Enriquez, Joseph Dison, at Rizal Salas. Special intention, Deeds Anita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Paraking malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Rosel Montemayor, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Adoracion Dimson, Wilhelmina Patawaran, June Lazaro, Bella Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Maria Teresa Sampang, Father Paul Sahagon. Para king nalanangkang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Wilfredo, Monsignor Aquilino, Rocco, Remigi, Anacleto, Jimmy, Loida, Nicanor, Rainer, Milagros 40 days, Lucina 40 days, Ederma,
at di maldang kaladwa king purgatorio. Itiya ingaldo kewana ningginu, umula tamu magsaya tamu. Itiya ingaldo kewana ningginu, Alleluia, Alleluia. Magkantang mayong galit kinginu, uyan natin masayang kunisa. Malawis na mo kambening masayang puso, sasamba Ginong Diyos ng kaligtasan. Itiya ingado gewana ningginu, tumula tamu magsaya tamu. Itiya ingado gewana ningginu, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa, Aba, kay kaingan po. Ting may kakapatad, baka tabi betang matampang ganap kaniting kapag masusyan, si siyang tala parang kasalanan tamo, at anyaran pa'y lulusnat kapatawaran ng hapong gina. Ginoo, agpangking kaya kang pamalak, tinubod may anak mo, ban iligtas ning meto ketawan, Ginoo pakalulo. Ginoo kayong peparala, king espiritu ning katutuan, ibat king ipa Kristo pakalulo. Ginoo kayong sasaw kaya kaming makatalastas, king sablang katutuan, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may ipahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king bie, alangang manalangin tamo. Oy paming mayupaya, na makananong pagmasusyan ming pamanyubin na may biyaning kaya kang anak, makanya mo naman, makapagsaya kaya sanang kayabe, ring sablang santo, potang magbalik yang mitmong ligaya. Iya ang mabibi at magari kambemo, at ning Espiritu Santo, may tumuking panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatadde ang gakarin Atenas. Kay bat migbalik no Berea, kambening panabili ng Pablo, king pakikitan Doris Silas at Timoteo, king peka malagwang panahon. Tinalakadya i Pablo, libutad ning kapulungan, king Aeropago, at nga nang migsalita. May malen ning Atenas, ikit ko na't atangalan, nung nukayo anti karelihiyoso. Uling kabang maglakad ko, king kekong syudad, at maglalawe karing lugal api sa sambanyo. May nakit ko namang meto nga altar, anong no makatatak ing antikanini. King Diyos a epi kabaluan. Bistaman eye balo iting kekong sa samban, yang ngeni ing ipanaral ko kaya kayo. Ing Diyos ame nga waking yato, at king sablang atsuking yato, ya ing ginuning banwat labwat. Eya manoknangan karing templo at tela kaddaring tao. Ni ene kailangan ing nanupamang ay biening tao, king pamagobra na para keya. Antining ya mismo ing babyebe at pangisnawa at king sabla karing eganaganang tao. King metong mong tao, lelangano ring sablang lahi, bareng alaganapan ing mabilog ayato, at yamurin ing mitoldong makapauna, nung nuya ang gamagluwit ing balang bansa, at iya naman ing mitoldo karing angganan ning balang metong karela.
Makanyan ing de patana, banding sablang tao panintunande, at marahil malyari reng atuklasan, king kekabanding pamanintunda, king dalan payinturo keya. King kamatutwanan, eya marayo ing Diyos, king kanino man kaya katamo. Antinaning, kaya tamo mabibye at kikimot, ampon magluwit. Antimo ing sasabyanda na manding poeta yu, itamongan, tune, anak nakatamo. Antinaning anak nakatamongan ning Diyos, alatamong matulid misip, king ing ka Diyos sana, kawangis ning isano pamang megawaking gintu, pilak at batu, a inubog ning gelingan na pangamat at pandukit ning tao. Dapot nalapinsingan ning Diyos, ding panahon inyang ding tao alalang balo. Dapot ngeni yuyutos na karing sablang tao, no karin lapaman, ing payinggulot no king sablarang dewakan. Uling tinuldoyang aldo, anong nune ukuman, king ganap akatuliran, ing mabilog ayato, king kapamilatan ning keyang pinili. Minyeyang katunayan tungkol kaniti, para karing sabla, king kapamilatan ning pamipasubli ng mebye, king tawong ita. Kabot dimdamda kang Pablo, ing sasabyan ng pangasubli ng mye, ning metong ataw, ding mapilan karela, mi pakaililang masikan. Ding aliwa naman sinabira, bisa ke pang damdam tungkol kanyan. Kay Batnanita, likwaning Pablo ing kapulungan, may kiyani blakeya ring mapilan at meniwalala. Metong yakareti i Dionisio, ing metong karing miyembro ning Aeropago, at ing metong ababaying milagyuan Damaris, at ding mapilan pa. Mekoya Atenas i Pablo, at tinaglusya Corinto. Amano ning Ginu. Mitnuya ing banwat labwad, king kiyakang ligaya. Purian niya ing Ginu, manibat ken king banwa, ikayong manoknangan, king kakatas-katasan. Purian niya ikong keyang anghel, purian niya ikayong sablang sundalos na banwa. Purian niya ikayong ari at sablang tao, prinsipi at sablang mamuntukan, ikayong kaya nakanababay at lalaki, matuwa at pati na ring anak ang mga lati. Bustan mo lang puryande ing lagyuning Ginu, uling ing lagyu na may gitya karing sablang lagyu, ing keyang ligaya lalagpos king yato at king banwa. Iya ing minyesi kanan king bansana, inya sablanang memalen karelayang puryan, ding memalen ning Israel at tutunang pakamalan. Balutamo king ikristo tuneneng sinubling mebye, matagumpe ari, malunos ka kaya kami. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang sanwan.
Jesus nga na ka rin kayang alagad, dakal ko pa buring sabihan kaya kayo, dapat ay pag yung pakintindihan ngayon panyatang ng Espiritu ng katutuan, yung sumaw kaya kayo, ban aintindihan nyo, yung sablang katutuan. Uling ay magsalita king kayang sarili, na magsalita ay kaya kayo, king dindam na, at sabihan na laring bagay datang. Paligaya na ako, uling sablang sabihan na kaya kayo, manibatan ka na ako. Ing sablang at yuking ipa ka na ako. Nya sinabi kong ing sablang sabihan na kaya kayo, manibatan ka na ako. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Kung ating pong susuriin o titignan mga bagay-bagay na naiimbento, makikita po natin ng parang little by little, gradually, ang pag-improve din itong mga naimbentong ito. Halimbawa po ng ang telepono, no, dati malalaking mga telepono, no? Tapos pag maglo-long distance ka, magbabayad ka pa dun sa operator, lalo na kung overseas. No? At dumating ang araw, cellphone. No? Dati po parang mga ano sila, nakabagpak ng ganyan. Yung unang cellphone. No? Tapos lumiit sila. No? Tapos, yun nga, nakakapag-text ka. No? Nung una, nag-text. Dati wala naman text And then later on, nakikita mo na yung kausap mo. Ngayon po, nakikita mo na. Ano kaya susunod? Abangan ang susunod na kabanata. Mayroon pa kaya? Siguro. No? Palaging may ganyan. No? Kahit po sa mga sasakyan. Tignan niyo yung mga gradual na pag-improve ng ating mga sakyan. Na from karitela to four wheels. No, yung mga dimakina at mababagal pa noon. No, pero ngayon, ang bibilis ng mga sakyan. At yung mga accessories ng mga sakyan, ibang-iba na. No? Igagayad ka kung saan ka pupunta. Ibig sabihin, bibigyan ka ng map. No? Yung GPS. No? At nagsasalita pa. No? Right on D.V. Boulevard, yung ganyan. No? Mayroon pang ganyan. No? Ano pa kaya yung susunod sa mga sakyan na ganyan? And by the way pala, mayroon pang mga camera ngayon sa likod at sa harap. Dati walang ganyan. At noon yung camera sa likod lang. Ngayon pati sa harap. At sa buong sasakyan, nakikita mo yung buong angle. So ganito po ang mundo natin. No? Para pasulong, laging may bago. At dito po ako naniwala sa sinabi ng Panginoon na when the Spirit will come, He will lead you to all the truths. At para sa akin po, kasama pa rin to sa presensya ng Banal na Espiritu na inaakay ang tao sa lahat ng katotohanan at sa lahat ng karunungan. Whether ito'y spiritual or secular. It is still the Spirit that leads us to all the truths and to all the intelligence. Ba yung tawag na? Intelligence? At hindi lang po sa ganyang mga bagay. Yung pong kanta matagal lang kanta ni Freddy Aguilar na Anak, yan ay isang general experience ng mga tao. Hindi pinanganak yung bata, inalagaan siya ng kanyang mga magulang, na ganyan. Na, tapos, pag nang lumaki yung bata, nagmatigas ang kanyang ulo, nagbisyo, at nung minsan umuwi, sabi ng kanyang tatay,
Anak, ba't ka nagkaganyan? At ang tante, at ang yung mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin, sabi niya. Bakit? Kasi doon napagtanto, nakapag-isip-isip yung bata na siya ay nagkamali. Habang ginagawa niya mga bagay-bagay na pagbibisyo, ano man ang mga bagay na yon na ginawa niya, hindi man niya naiisip na mga mali ang ginagawa niya. Hindi man niya naarok na lumihis ang landas ng buhay niya. It was only that moment na parang may, sa kanta, parang may liwanag na may dumaan sa isip nitong bata. Para makita niya that after all, he was wrong. He failed. No. At anong naging bunga nito? Dahil siya'y naliwanagan, dahil yun na-realize niya ang mga ginawa niya, ito'y kanyang pinagsisihan. And still, ito po para sa akin ito rin ang sinasabi ng Panginoon. The Holy Spirit will lead you to all truth. At maging pong ito, haakayin tayo para makapag-isip-isip at maliwanagan sa ating mga ginagawa. At tayo makapagsisi. At nung makita na natin ang totoo, ang tama, yun ang aking tatahakin. Yun ang ating tatahakin. Sa kanta po ni Freddy Aguilar na anak na yon, naghanap ako ng part 2. Yung pagbabago ng anak. Nung siya'y naliwanagan na. Nung siya'y na-realize na ang kanyang pagkakamali. Kasi normally po, sa mga taong naka-realize ng mga bagay-bagay, naliwanagan, ibang passion ang ginagawa nila. Yung kabutihan, yung pagmamahal, yung pagmamalasakit, nagliliyab sa kanyang gawain, sa kanyang buhay. Tulad po ng mga nangyari sa mga santo at mga santa. Upon realizing yung mga bagay-bagay na pagkakamali nila sa nakaraan, nagbago. Pero hindi lang po yan. Hindi lang yung pagbabago, dun tayo inaakay ng Banal na Espiritu, nakasama sa mga katotohanan na kung minsan di natin kagad napapagtanto. Alam niyo po, nung kasagsagan ng pandemya, Delta yata yan, maraming namamatay at maraming naka-quarantine. At ako po namuntikan na kasi meron akong binasbasan na cremated na sa bahay. Hindi pala yun ang dapat kong puntahan kasi naka-quarantine pa yung buong pamilya. No. Kaya pagdating ko po doon, yan nabalitaan ko, yung lahat ng pamilya, nag-positive sila. Kaya napilitan ako mag-quarantine doon noon. Akala ko, nahawa na rin ako. No? So anyway po, yung panahon na yun, nagpulong din po kami sa council, sa PPC, PFC, dahil marami pong naka-quarantine. And we came up through the guidance of the Holy Spirit kung anong pwedeng maitulong. And we came up with the program Santa Monica Scored. Santa Monica Scored. No. Cord, kasi po may cord si Santa Monica di ba? Cord. Pero yung cord po, ang ibig sabihin ng cord, COVID, yung ko, yung R, response, at yung D, drive. COVID response drive. Kaya Santa Monica's COVID response drive. Ano na pong ginawa? Siyempre po yung pag-apil sa mga tao. At sa anumang pondong meron na kami, meron na tayo, dahil meron naman tayong, yung pong Bieco Biemo Alcancia. So sa mga nababalitaan po naming nako-COVID, pinadadalhan sila ng
ng kahit anumang groceries. No, kasi bawal sila lumabas eh. Paano silang maggo-grocery pag naka-quarantine, doon lang sila. Kailangan dalhan mo lang sila ng pagkain o dalhan mo lang sila ng anumang makakain. So yun po ang ginawa natin. Hindi namin alam kung anong gagawin. Pero para bang inahakay ka ng Banal Espiritu. Para ito yung gawin sa panahong ito. Siyempre, ngayon po hindi na akma yung ganun. Pero here is the Holy Spirit. Napakaganda po kung kaya natin akayin tayo. Siguradong akayin tayo sa lahat ng katotohanan. At ang katotohanan ito ay lagi ito'y makakabuti. At hindi lang makakabuti, nakakapagbanal sa ating lahat. Amen. Ngayon po ating idulog sa paintimang kailingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Banal na Espiritu sa lahat ng karunungan, sa lahat ng katotohanan na tunay na ito'y sa ating kapakanan at kapakinabangan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ng ligaya, lawan mo, ing kabilyan mi. Hari ng ligaya, lawan mo, ikabilyan mi. O lubos mayupayang Diyos, balikdan mo ring inampun mong anak, lalong-lalo na ingke kaming Papa, ding obispo mi at pari, ipagkalubong tayranda kami, king obra ning hustisya, at king pamanatiling karapat-dapat king lugod mo, ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Hari ng ligaya, lawan mo, ikabilyan mi. O Ginoo ning katutuan at katimawan, maging inspirasyon da kasana, ring pambansa at popular ming pamuntok, tayrandi sana king karelang balayan, king bayong kalungkutan, nunekin lalo pang maragul, akatarungan at kalayan, ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Hari ng ligaya, lawan mo, ikabilyan mi. O Ginoong Yesus, ipagkulob mi ing kaya kang Espiritu, karing dakal ang makabuklat palad, akayanakan, ausan mong sumuyong lubusan, king pamagtagulaling Kristiyano, ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Hari ng ligaya, lawan mo, ikabilyan mi. Umayap a Ginoo, pakaluluan mo ring daralan kasakitan, ding masakit, ding may kapinsala, ding makasukol, at ding mamate, ipakit mo karela ing kaya kang kayapan at tupaya, ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Hari ng ligaya, lawan mo, ikabilyan mi. Ngeni adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, may tipon kay Keti, king kasalpantayanan na lugod, bandandamaning mensay, ning pakamalan mong anak, bantanggapan iti, at may biyebye agpangkaniti. Panaligan ming pakirandaman mula, at pakibatan dining malu kaming siwala. Kabang manalangin kami, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalayin kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapana sana ng ginugiting daon karinggamat mo. Ikapuri at kaligaya ng kayang lagyo. Hindi ka katamang kasaplala. Hindi mabis ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, kapamilatan iting banal, a pamili ba regalo, darakayanan mo kami, king kekang dibinong biye. Ipagkalub mo, king isablang bage, daraptan mi, patnubayan na sana ning belwan ning kekang katutuan. Itiadon mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili kay kayo, yat nayo ren puso yo. Makayat na no kikit. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Hindi karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka, king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyubling mebye, inyang i Kristo, meging sakripisyo Pascual miya. Kabang yampang ning kayang katawan king krus, ing kayang ganapa sakripisyo, meging katuparan de ring sabla. Kabang daraw ning kayang sarili, karing kaya kang gamat, para king kaya kaming kaligtasan. Pepakit na ing kayang sarili bilang ing pari, ing altar at ing kordero ning sakripisyo. Ing tula ning pamanyubing mebye, babae ning mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring anghel karing banwa, daralit din kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Diyos sa may paya, iming banwa ting yato, king kaya kang ligaya. Sana kakatas sa taasan. Mabalan Daratang king lagining Ginoo, mo sana king kakatas sa taasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ay king Espiritu mo, man para kaya kami lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sune binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinmaning kalis, pasabayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinape ning biyeting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang mesulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap kinlugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ding Pepay Nawan at maninayang sabling miye, nananayang ing tanasoy mo yung among Aquilino, ading alapang mayang unabye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, ing Birhen do ning Diyos, kambe ng San Jose akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian,
king kaya kabaning panawon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambayan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagawning banal na Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalantang mit mong kapanilingan na lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ipami, siyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, tatangke kaming kayarian mo. Di pamituan lulubog. Ketesuli, pantibanwa, Di ka kanan mi kinaldol ko. Di kaya mo kaya kami kinaldongeni. Apoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mi kaya pa'y Saul tintokso. Nunay kabos mo kami kinsablang marok. ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan, kabang manyanaya kami, kambianing maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Kaya kayo kayarian at king kayo payan. Ating ligaya magaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman tabiasan na kapilan man kaya kayo. Kaya ka ang timurin. May kakapatatangan po, masayatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan. Kordero ng Diyos, sa minalako, Ating kasalanan na yan, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, ibigyan mo kaya kami kapayapan. Kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing Kordero ng Diyos, amiralako, king kasalanan ng yato, doon tamang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuo'y matampang tanggap kaya ka. Kanya palaging pusong nilalayab na kabang kasabi na kataking dalan. Ya hindi mabiyaya hindi Hallelujah, mabiyaya hindi Narating kaya bening nakarin Nukarinya i Jesus Nukarinya i
Manalangin tamo. O mapamakalulong ipa, manalasanang dating misteryo, dinanda kaming bayong parasan, at iatadda kami, king meto nga bayong biya kayabe mo. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuma manatilia kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa mahipaing tutu. Ingib pa, poning anak, ang poning banal Espiritu, may alining kapag masusyan tamo, meta ng ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. May poras magandang araw, marami pong salamat. Ardo-ardo ka Maria, gagalit at masinta, muling laing kikinindo, malungkot kikintutu, ingalisip ang mahuli, inrena matastili, ang saniyang binenido, malungkot kikintutu, ingalisip ang mahuli, inrena matastili, ang saniyang